Azul fell-awen, tasgilt n wass-a ad d-tili ilmend n tririt n yigemmaḍ n temzizzelt n tsekla i d-tessuddus tasbeddit takanadit Tirwa. I usmekti, arrazen-akini lulen-d deg useggas 2012, dɣa arraz Belɛid At Ɛli i d-icudden ɣer tira n tullisin, ilul-d deg useggas 2012, ma d arraz Racid Ɛellic i d-icudden ɣer tira n wungalen, ilul-d deg useggas 2014. Akken kan nebda tikli deg useggas 2012, llan nessaweḍ ɣer wazal n 6 ɣer 12 n tullisin i yettekkin. Aseggas-agi, 21 n tullist i yettekkin di temzizzelt. Ma d arraz n Racid Ɛellic, nebda gar sin ar xemsa n wungalen. Aseggas-agi, 14 d ungal i yezdin di temzizzelt n Racid Ɛellic. Iswi n warrazen-agi, d akken ad d-neslal tabɣest n usnulfu n tira taseklant s tmeslayt taqbaylit. Aseggas-a, win i yewwin arraz n Racid Ɛellic d Ɛumar Ulɛmara s wangal-is Agadir n Ruma. I usmekti, Ɛumar Ulɛmara d tikkelt tis snat i yewwi arraz-agi n Racid Ɛellic, acku deg useggas 2015 yewwi yakan arraz s wungal-is Timlilit di 62. Ma d tullisin, wid i irebḥen aseggas-akini, Belɛid Lyas i yewwin arraz amezwaru s tullist-is Aru-tt a lxuǧa tecḍeḥ. Ad d-nesmekti daɣen ɣef wakken Belɛid Lyas izeddi ilindi s tullist u yewwi arraz wis tlata. Ma d arraz wis sin, d Saduni Yidir s tullist Nnif. Arraz wis tlata iruḥ i Misum Karim, Tagrawliwt. Dɣa ad nesnummer s kra kun yettekkin, ad as-nini ayyuz, u daɣen ad nini gedha i widak i yewwin arrazen. Ma d tura, ilaq ad d-nini ɣef wakken ilul-d umaynut di Tirwa, acku tikkelt-agi ilul-d yiwen n warraz i tsekla n yilmeẓyen. Iswi n warraz-agi d akken ad nefk afud, u ad nessemɣi, u ad nesnerni asnulfu i tira n yiwen weḥric s wazal-is, aḥric n warrac imecṭaḥ, dɣa la littérature jeunesse, ama d ayen i d-icudden ɣer la bande dessinée, ɣer yidlisen n yimecṭaḥ, ticeqqufin n umezgun n yimecṭaḥ, ɣer taggara. Dɣa aseggas-akini, arraz win i t-yewwin d Kamal Ben Taḥa s wedlis-is Uccen d umeksa i d-yessukkes si tezlit n Zayan. Ma tura, iqqim-d kan ad nesnummer s kra n win i d aɣ-d-ifkan afus, ama s ibeddi-ines, ama s tebɣest, u daɣen s kra n win i d-ibedden s tedrimt, acku mebla tadrimt n wigad-akini werǧin ad naweḍ ɣer yiswi. S yis-sen i nessawaḍ isenfaren-nneɣ, s yis-sen i d-ttilin, u s yis-sen i ttkemmilen. Dɣa daɣen ad nfares tagnit i wakken ad nesnemmer agraw n Yiqbayliyen n Lkanada, neɣ le Congrès Kabyle du Canada, le CKC, i da d-ibedden, qui a sponsorisé tullist tis snat n warraz Belɛid At Ɛli. D nutni i yeṭṭfen aḥric-akini, dɣa ad asen-nini tanemmirt s tussda. Dɣa akkagi i d-tewweḍ ɣer taggara n tesgilt-akini, ad wen-nefk asiher di temlilit i d-iteddun, anda ara d-nemlil d wigad-akini i irebḥen arrazen, anda ara d-nawi ameslay ɣef leqdic-nsen, u ad d-nawi ameslay ɣef tsekla taqbaylit. Sya ɣer ass-n, ad iniɣ ǧǧiɣ-awen liser, tlaba n sser.